Procedemos a la desinfección de manos, nos presentamos y comenzamos con la primera parte de la historia clínica. Acto seguido, le pediremos el consentimiento a nuestro paciente para poder realizarle el examen físico. Ahora vamos a proceder con el examen físico. ¿Estás de acuerdo? Sí, estoy bien, de acuerdo. Para este examen le he pedido al paciente que se retire el polo para mayor comodidad. Vamos a empezar con la percusión. Vamos a hacer la técnica dígito digital, en la cual el dedo percutor tiene que ser de la mano dominante, puede ser el dedo índice o el dedo medio. Y el dedo plexímetro tiene que ser del dedo medio de la mano contraria. El dedo plexímetro debe estar en un espacio intercostal, y con el dedo percutor vamos a dar pequeños golpes suaves y cortos antes de la uña. El único movimiento que debemos hacer es solamente de la muñeca, no de todo el brazo, porque eso es un error muy frecuente de los estudiantes. Bien. Esto debe ser de arriba hacia abajo sistemáticamente en ambos hemitórax, tanto en la cara posterior, las caras laterales y en la cara anterior. En la cara posterior se debe de escuchar sonoro por lo menos hasta el 10º espacio intercostal, donde sería el límite de las bases pulmonares. En los laterales percutiremos sobre la línea axilar media, donde se escuchará sonoridad pulmonar hasta el 6º espacio intercostal, donde comenzará el sonido de matidez hepática, y en el lado izquierdo se escuchará sonoridad pulmonar hasta el 9º espacio intercostal, donde empieza la matidez esplénica. Muy bien. Es que en la parte de arriba es donde hay más aire. ¿Ves qué bonito se escucha? En la cara anterior derecha, el sonido será sonoro hasta el 5º espacio intercostal, donde comienza la submatidez hepática. Por debajo encontramos la matidez hepática. Ay, está muy bonito. Este es el lado izquierdo, tercer espacio intercostal. En el lado izquierdo, el sonido será sonoro hasta el 3er espacio intercostal, donde comienza la matidez cardíaca, y debajo del 6º espacio intercostal encontraremos el espacio de Traube, donde se escuchará timpánico. Para realizar la auscultación, el estetoscopio, las olivas deben de mirar hacia adelante, como si fueran dos cuernitos, y las colocamos en el pabellón auricular. Después debemos de girar la cabecita del estetoscopio para poder escuchar a través del diafragma. Y con nuestro dedo índice vamos a presionar la campana. En la parte posterior, los puntos de auscultación estarán en relación a los ápices, a la región interescapular e infraescapular, hasta llegar a la 10ª costilla. Hay un punto llamado la zona del arma de Chauvet, en la cual es un sitio adecuado para descubrir el comienzo apical de la tuberculosis pulmonar. También tenemos el punto iliar, en la cual corresponde la bifurcación de la tráquea, grandes bronquios y zona ganglionar del ilio. También tenemos el punto de alarma basilar, en el cual es muy importante para el diagnóstico precoz de neumonías, bronconeumonías y de pleuritis. En la parte anterior, los puntos de auscultación siguen la línea media clavicular hasta llegar a la 6ª costilla, más la parte de la línea axilar anterior, que sería el 19 y el 20º punto. Tenemos el punto de auscultación de Asthma-Guttman, en la cual se perciben los sonidos asmáticos bronquiales característicos con expiraciones alargadas. En los laterales tenemos el punto axilar, en la cual se encuentra la parte alta del lóbulo superior.
sonidos respiratorios normales. El laringotraqueal, llamado también soplo glótico, es de tonalidad alta, se percibe en inspiración y en expiración a nivel de la laringe, tráquea y esternón. Broncovesicular es de intensidad intermedia y su fase es expiratoria y más larga e intensa. Se escucha a nivel de la bifurcación traqueal. El murmullo vesicular se percibe en todas las partes en que el pulmón normal está en contacto con la superficie del tórax. Es suave y de tonalidad baja. Algunas causas de su disminución o de su abolición tenemos el enfisema pulmonar, atelectasia, grandes derrames, neumotórax y obesidad moderada. Algunos ruidos agregados en los cuales son anormales tenemos al estridor. Es de tonalidad muy alta, es expiratorio, no se modifica con la tos, asociada a obstrucción laringea o comprensión extrínseca. Roncus, sonido grave. Se modifica con la tos, es de compromiso bronquial a cualquier nivel, asociada a asma y bronquitis crónica. Sibilantes. Es un sonido agudo, predomina en expiratorio, pero puede escucharse en inspiratorio. Compromiso bronquial y de pequeños bronquios, asociado a cuadros asmáticos y EPOC. Estertor subcrepitante. Son discontinuos, de tonos bajos, se modifican con la tos, son de burbuja gruesa, se perciben en toda la fase respiratoria, localizado en bronquios y bronquiolos, asociados a hemoptisis, bronquitis y bronquiectasias. Estertor crepitante. Se percibe al final de la inspiración, no se modifican con la tos. Suena como el frote de un mechón de cabellos y son localizados en alvéolos. Están asociados a cuadros de neumonías en su etapa inicial y de resolución, también en insuficiencia cardíaca y edema agudo de pulmón. Vamos a auscultar la voz en los mismos puntos del frémito vocal que hicimos el video pasado. Para esto, el paciente debe de decir la palabra 33. Muy bien, cuando yo te diga, ¿ya? 33. 33. 33. 33. Algunas alteraciones en la auscultación de la voz tenemos a la broncofonía. Consiste en la percepción del habla más intensamente y con tonalidad más aguda, pero apenas articulada. Se presenta en casos de condensación pulmonar. Egofonía. Es un sonido tembloroso, con timbre nasal y agudo. Se escucha en la parte alta de un derrame pleural. Pectoriloquia áfona. Percepción clara de la voz cuando el paciente habla en voz baja. Normalmente no se oye nada, asociado a condensación pulmonar. Muchas gracias, joven Kevin. El examen ha finalizado. Ya puede ponerse su polo.